Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Ningkan sirkep oso aphan pangthek thekthe atum me kaichok. Non amat kithi kereng angdengsi do. Kedamtang Arkoi niphai hini arni adap apor porphai kre-isi apor malom pen pangthek thekthe atum bike pen vangsi ningkan sirkep oso tovar juirok ahut amat petrol dungkangsi me kai kangchok. Birta kiripdun long ateng ke Kanpur Police Station angkang keparlo Ujagaon alongsi kepho. Karbi hem oso Timungpi pusi non amat pangthek ponlong. Lasi tongsekot pen adung arai kedo amonit atum adung an paledunsi pajokdunlo. Oso kachiru pen kehang penlo pusi kepajokdunvek atum pen than pachinidun. Tebokhet medical treatment aphan tongsekot pen ponsi selang damlo seta ladak ke un-edet ajok keso abang bathu ong-ongsi GMCH along refer thudetlo. Hadak doctor pen nangpachinidun ateng ke phan throk nerkep an ke avepinlo, me cholaplo pusi birta nangpachinidun. Lasi non amat selang ponbomlo. Halapu Kanpur Police Station pen laso asai langno kechoklem atum aphan ri tarlip bomlo pusi birta nangpachinidun. Lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency arat local MAC anparta KAAC Education EM Richard Tokbi lapen Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar atum aphan jasemet Deithor, Deihori, Dolamara, Diring, Kohora, Prem Kro lapen Bagori ahavar arat atum pen kachoro pajirpon. Non kevangji Arkoi niphai pho arni aron barim atum ningkan isi aphan longri longpat mate alanglitum keklem kedam lapen kedo kethak arong along apharman Arnam aphan kethok kejiri aphan rong karkliji apharman along EM sir ahin pen ningme ningdo tangka alangli ahin pen nangcherapdun dorplu boi kali seta kelong mate kechodengdun abang jumhek tahai seta alangli kipi abang kelong ahara kipi nangji kelong pen apotsi alang along pen abang kekon abang do lasonlo. Lasi itum ning arong nangji lapen alangliphan mola Arkoi pho arni sitame ahirjume hangpi nangji la Duarbagori angkang chot kalisi pirthe lapen Karbi Anglong adang pi along, he pi along alangli rat kapangri asai keklem along longji lapen laso ke ingkam chijor pon along kikuk kemang kebeng kephan kali aphan nelitum sitame la kethok kejir arni abang ahirjume nelitum achiki Hemphu Mukrang Pira Sinja along hangpi nangpo. Bangso kachoro pon alamthe pinpur dame kedamtang pu-an aningkan ahut ke Duarbagori constituency angkang along non kikhi bom local MAC mate EM Richard Tokbi ason dhorom plakplepin pen non ason asekpi karchovek nangji apor ahut dihin ahin kenangsot pu matha parsik ponsi tangka ahin kachirapdun angthek havar arat atum pen ning kangsam kachipaklang. Lasonsi kedamtang Matijong ingkoi ra pho Christmas ahut setame Christian adhorom kekroi atum aphan setame mondoli tin along setame tangka paledam asonsi non nangkeleji Arkoi pho Karbi nimbarim kekroi atum aphan mate Rongker karkliji aphan setame tangka kepaledam thekponlong. Lason thakthaksi non nangkeleji ningkan asekpi Lokhimon karcho ketalon ponji atum aphan setame tangka kepaleji aphan local MAC Richard Tokbi alamtoi ateng pen Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar ahin pen lamchak chipi ta padopon. Dolamara pen Rangsina Bey report, KAT News. Pini niphai phli arni anerlo porphai apor malom Deopani MAC constituency kaparlo angkang Vomulangso Sardoka Ingti kepathu aklam along BJP mass joining amei kepaman pon. Mei kechari pon BJP East Karbi Anglong District ameiphu Roland Killing, mei kepha alamthe lapen alohi kepachini pon Laichan Engleng lapen alohi sarpo aman peng pen kachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, chopha pangjang alohi MLA Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, EM Surjo Rongphar, Richard Tokbi, Madhuram Lekthe, KAAC Deputy Speaker Abhijit Kro lapen MAC Kadom Terangpi, Sorbon Kumar Telangana, MAC P Rengma pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi mass joining amei along ardi pidun. APHLC, la Congress pen kevang abangphu bangpi atum aphan choro re ke-one, ethe jat asai angdeng le pichunji pusita, government si pichunji, sorkar si pichunji, council si pichunji. Longle phelang, patta kejoi keron pen chenglok, je sai angdeng keklem, power pen chenglok, kachingthur asai angdeng isi isi pen, pichunji pusita, government si klemji, council si klemji, sorkar si klemji. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat atum aphan Rongker akardom lapen sengkan kimi akardom pajirponsi rat atum pen ardi doklong alamthe kejaipon ke monsam kedo pensi Karbi Anglong chingthurdunji lapen hemprek ta longji. Larsing Ingti, Prakash Terang lapen ari sangho atum kejapon pen BJP asong along bang 500 sose arat pini mass joining amei kepamanpon along chepa-okdun. লগতে APHLC আৰু কংগ্ৰেছ চব মিলি 1500 houses, members নহয়, voters নহয়, 1500 houses, 1500 পৰিয়ালে আজি কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত যোগদান। এই যোগদানৰ কাৰ্যসূচী আগতে বেলেগ বেলেগৰ কাৰ্যসূচী আছে, আধাৰ স্থাপন, এইবিলাকৰ কাৰ্যসূচী আছে। গতিকে সেইটো গোটেইখিনি মিলাই আজি শেষ কাৰ্যসূচীটো আছে। আজি কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰে। এটা কথা কৈছিলে যে আৰ্মছ পোৱাৰ কথা লৈ পেলাই মুখ্যমন্ত্ৰীক স্পষ্টীকৰণ দিছে, হ'লেও মানে কংগ্ৰেছে অভিযোগ আৰু তেওঁলোকৰ সদায় কংগ্ৰেছৰ আৰু বেলেগ কথা নাই নেকি? কংগ্ৰেছৰ বেলেগ কথা নাই। সেইটো আমাৰ হাউচ গাৰ্ডৰ বন্দুকহে। গতিকে তেওঁলোকৰ খালি মনোসজা কথা ক'লে ৰাজনীতিৰ ষড়যন্ত্ৰ, তেওঁলোকৰ একো নাই। আৰু কাৰ্বি আংলংটো এইটো কাৰণে মিছা কথা কোৱা কাৰণে কাৰ্বি আংলঙে কংগ্ৰেছ শূন্য হৈছে। আপোনালোকে দেখা পাইছে নেকি? গৌৰৱ গগৈ দুবাৰমান ইয়াত আহিছে, তেওঁ সেই মিটিঙত 200মান আপোনালোকে দেখা পাইছে নেকি? আপোনালোকৰ ভিডিঅ' দেখাই দিছে। গৌৰৱ গগৈ যে দুবাৰমান কাৰ্বি আংলং আহিছে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং দুইবাৰ আহিছে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং এবাৰ, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং দুইবাৰ আহিছে। তেওঁ আহি যে 200মান গেডাৰিং ক'ৰবাত দেখা পাইছে নেকি? নিলিপ কনষ্টিটুৱেঞ্চি আহিছে মাত্ৰ 17জন, মণ্ডল অফিচত গৈছে। আপোনালোকৰ ভিডিঅ' গম পাব এতিয়া। দেওপানী সমষ্টি আছে মাত্ৰ 28জন। গতিকে খালি দৰবাগৰি সমষ্টি আছে, তাত মাত্ৰ 112। আমি হিচাপ কৰিছোঁ, আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ জৰিয়তে আমি হিচাপ কৰিছোঁ। আৰু ডিফু পাৰ্টি অফিচৰ মিটিং আহিছে 151। গতিকে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে সহজ সৰল মানুহ, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ইয়াত বসবাস কৰে। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ, মানুহে সহজ সৰল মানুহ, মিছা কথা বেছি ক'লে মানুহে ইয়াত Lasi pini labangso nangkejoin nangkok, mate party along, mainstream politics along vang nangkok. Neli lo charli asong along dotik abang neli khei aphansi arjaplo. Seta non abang neli ning lasonsi neliphan nangthaplo je nang rat aphan ako kam klem thunai lason. Lasi rat aphansi kam klem aphansi neli labangso Bharatiya Janata Party along neli kam. Bang an lo nanglitum labangso launch program? Labang nelitum PS, 32 PS pen nelitum la ajimri jimra anta nelitum vanlaplo, nelitum kadokave Nilip lapen ke dak Deopani homosti nelitum chelangpet pen 500 sose armu nelitum dak pini join rap. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.